Sir, lai thangnai salni patimungno tini nwng o hospital phai teisa, mane wngkha kisa sai khwnadi bo bahai patimung. Abo to belai kheno kha nangmani, kha samani, belai bwkha dukhu nangkha. Miya thik chwng chini rally paiwi watwi phungo mamani bagwi chini keha rally lekha. Aboni pore chwng kwrwngsa jaga gathering laikha. Tinta bisini Surendranagar, Kothandapur, Kamuksora. Kamuksora o chwng thangwi aro hoite chini rally chwng chengkha. Chengmani yagulo chwng Kamuksora ni simi yango Kamuksora school, tarpore Ujan Hejamara, Bati Hejamara, ayang kinar twi khlai chwng. Ayango tamni phano Uttor Kamuksora twi khlaiwi Boiragi Mura, aboni poreno chwng Subol Singh hati wngya khe ba National Highway tabuk je construction choli tongmani. Aro hoite taisa misil khlai phaiwi chwng wngkha sokphaikha. Tei dongor dongor twi khlaiwi yang block kinar twi khlai chini Hejamara RD block kinar twi khlai chwng pura bazar no chokkor mane guriwi nai aroni school kwcham je mat tongmani aro thangwi chini meeting mane chwng kisa koklam salaiwi chwng dakti no chini meeting pairikha jehetu weather bo hamya hwnkhe ba. Aboni pore chwng tinini bike rally tei gari rally tongmani chini mega bike rally. Abono bai khe o chalainani nwnglainani hisab potro khailai tongo chwng. Party office o, Hejamara party office o hothat khobor soikha je gari accident wngkha. Je gari accident wngkhani khwnakha hwnkhe no chini joto warriors rok aro tongmani gari no joto gari rohorkha. Loge loge phai gari kulta doi tisa maliya pal pal phai gari no tisawi nai a tola kwlai tongma rok no tisai motamuti loge loge no chini Hejamara PHC tong aro dongoro tubui motamuti bono prathomik chikitsa khaima loge loge no je side pai ni joto ambulance tongmani tin charta ambulance plus chini private gari tongmani aroni prathomik je refer kagoj twlangwi GB twlangkha. Kintu unluckily belai kheno bwkha nangmani kok. Takhuk oroni bini bumung khai oro Upendra, bini bupha to oro tongo. Hingke aboni loge loge chini bukhuk bo bini para khai omo khai Karing para. Bini tei kaisa thwinai hingke Sumita Rajkumar buphang, bini bwsaini bumung Saltung Colony. Borokno khe chwng orono khub asa kom wngjakha. Hai phano borokno dati rohorkha chwng. Oroni je ambulance tongmani abono dati rohorkha. Kintu aro jokhon twlangwi hospital o trauma center twlangkheno borok doctor rok naikha, doctor naima pore bongni kunu go kwrwikha, borokno death ghoshona khlaikha. Aboni loge loge tei baki je 10 jona tongmani, borokno twlangwi loge loge no ang nije sok yaphuru khai chikitsa khlaikha, chikitsa khub kaham kheno, chikitsa oro bo khub kaham kheno aswk porishrom khlaikha oro doctor rok. Karon chwng to nai simi tonglai, doctor to bongni kam, doctor ni kam to chwng tei maliya bile. Amtwi khlaiwi borokno oroni prathomik chikitsa khlai aro twlangwi tini jora tabuk jora khoroknwi ni kisa halok hamya kho. Tobo miyani tulonai kisa stable, teisa kaham poristiti mane boni kotha. Gai tini bo borok khoroknwi no borok tini suti rina kok, Manoj bai Sujit hinwi borokno hoito ang ta khnamani suti rikha hinwi khna. Khoroknwi no suti rikha. Khoroknwi no suti rikha. Tai baki tongkho. Bongni major, bongni yakung baikha, oneke yasi baikha, oneke bokhorogo ta phano chut khaklabo, bongni o langma nai miya amtwi rok tei. Hwnkhe tabuk oro je sokpaijak o wngkha mang kwthwi hwnkhe wngkha bo tabuk hospital de na sokpaijak? Tabuk postmortem khailai dong. Chini minister Biswaketu Debbarma tong aro bo. A gana gini bono joto aro bebosta khai tongo. Je dakti dakti khlaina bagwi bo postmortem borok sohoj khaiya bwle. To dakti dakti khlaina bagwi aro chini minister no aro achukjak. Tai srapsani bisingo 12:30 ba 1tani bisingo borok phai sokphainai. Aboni pore oroni hoite chwng bono twlangwi bono dahor khailainai. Joto sak deranai, sak dukhu manai tei o tabuk o lama chonai nukhungrokni phaising tei nokni phaising tei tamo chubamung tongnai? Bobo hai. Chwng to miyani simi no ja manmani bithi berai tai aro tongwi chana nwngnani chwng borokno bebosta khlaikha, khlaijagwi tongo, khlainai. Ebong joto je saka dukhu mannai tai jara bishes khe jara thwinai borokno to chwng to election ni wngkha paiya khuba, chwng tak directly kichu khaimaya wng tongo. Election ni je wngkha paikha hwnkhe chwng dakti no bongni family no chwng chubanai. Khana bubagra jodi somoi mankha hwnkhe tini to bo somoi maliya. Ang to request khaikha, bubagra bo khub lengjak no, sara Tripura saichung guri tongma ba. Hwnkhe bo khana time mankha hwnkhe srapsa phaitharna bagwi bo kok rijak. Sir, patimung to mane obo hai ayang uyang election campaign jora rogo khnamani je malkhung rok kasui bolai toklaio wngo, accident rok wnglaimani. Obo khe obo kunu atwi ya na bwla na khe? Na, omo kunu political clash ya. Jodi clash wngwi tongkha khe to abo inquiry choli tongo. Driver ba jara aro kebo kunu bisingtwi kunu kota tong. Atwi rok bo naituklai tongo. Kintu oro amtwi chini oro tak porjonto kunu kwrwi. Khainani borok chaitokha. Chini opposite rok, jar tongnai rok, opposition tongnai rok. Oro khai hinle tamo manai ba. Paithakni jora nwng jeswk chirikhok le tamo manai ba. Oro bulai le tamo nai sabo wngnai ba. Raja ba khoroksa chanai, montri ba khoroksa chanai, tei bulai thwilai to kunu lab kwrwi bwle. Vote paikhe no abo chirikhokma bo tonglak, wngma bo tonglak, tamo lab wngnai ba. He da.